Buongiorno, buongiorno Eh sì, e allora mi sono preso un bel pasticciotto di quelli piccolini Mi sono fatto un bel caffè, mi sta a fare la sigaretta E si va al lavoro Sì, no, stamattina devo consegnare Ho preso una perma, una macchina usata Un po' vecchiotta, un po' Un po' vetusta E quindi, no, stamattina la consegno E vabbè, va che cosina è uscita un caffè L'abbiamo guadagnato pure l'acore Un caffè da una parte, un caffè dall'altra Va bene, va bene, va bene Va bene, questa settimana è andata bene È andata bene, dai E possiamo pure chiuderla oggi Prossima settimana vediamo un po' come l'inizio Anche poi come sempre, un giorno si viene dal mattino Ecco Qua ogni tanto qualcuno cada, canta E ha un po' di numerine E va bene Senti, e niente, stannò tranquillo, tutto a posto, dormì Stava Giuseppe anche, dormiva come un ghiro A te invece, come è andato E fammi sapere cuore, fammi sapere E fammi sapere anche della febbre Fammi sapere un po' per tutto Se avete parlato del torta anche, insomma E aggiornati un po' di questo Va bene Beh, ora è un mio nozzo No, questo bar è simpatico L'estate è bello che tu ti sei due secondi fuori a farti la sigaretta E poi te vai Monte volte se voglio Mi portano anche la colazione fuori Ma io non sono di queste cose da salire E... Senti, e niente Adesso Iniziamo quest'altra giornata Ieri è stata intensissima proprio E oggi è sabbia, dai, un po' più di tranquillità Beh, cuore mio E ci aggiorniamo a due Perché? Fammi sapere, dammi un po' di informazione Beh, ciao cuore Una buona giornata Un bacio, un cuore e una abbraccia Ciao cuore mio Andiamo avanti Dai Forza, eh Ciao